mayambu ahanba maktada Manipuri wari yumjauna mayambu amukka hana punemjari ngasi soi koina phulu hore story ama pudunu laksari wari asli thoksarpa matamda soi khilan kiba kaya yaurabasu mayamna puksel chauna ngapiyu aduga wari asi hingliba natraga laikhidraba kanagumba amataga mari lainana ijaba wari nasade bhapna mapung phana sagasaduna ngihaktang doirabasu awa pothana bagidamakta wari asli jarakpani Pare mayam madudi wari asi haunaba tawjaraklage ngasigi wari asigi maming posem haibi ahal singkhong singya thangba saruk asida lachil nong phaina loin hita pumamam silakli madugi sumathakta nong surakadori bani haidana nong asi su hekta pumamam na lakli indu na phoramba phi singa loksinna asumna hirai mapaduna kadai tana sakraba masanu piduna marukki paisa khomgani haidana sakraga kadai tana sakrabazano as makhoi gi mapa masa singangna bon thona suwa khreda nong asisu churakadori singkhong singya thangba sisu pungnam hetamam silakli isa nupi dun hek laklaga thabak atai tai singsi tawsilaklabadi phagadabani numita silaklaba matam asida thabak na suk yamna kalakadoraba matam asida kadai tana sakrabano khangde heba asi haina murum sondunu leiringai matam aduda sanathoi kaino ima ai lai sidi nate ima na ngangba wado a konthong phawba tai haiwani hai numit daram dai matam asida kadai tana salui aina ngasai marukki paisa lawba saluni haidana hairibadudi napadu su halakte nang phangi halakte singkhong singa thangba saroga sida pumamamma ga laibasi nakhoi bu udabro ho uye ubaduna bu laibane tanjana yadabagi toribane babadu su ada laurabani mamana ba amaga wari watai sanaduna lehobani nakhoi gi napana sa sideba sakhiba mafamdagi halakani su khangkhangde asi haina ngang dadumak indu manungda sangkhre sanathoi mahaksu mahakna kaikeno khara tawkadaba singmayam singadu pusilaktuna imungda sangkhre asumdana dojo mahaksu mamana ba amaga wari watai sanaduna asum lakli dojo mathanta lakpani dojo na ai dinga semakai khangbu khangudi singkhong singya sidi pungmam hekta mamkhredana ai khara thuna yumda halawrage asi haidana dojo sodumak mayumda prap lakli mayumda heksangba matam aduda mahaki nupi induna sun hairai ngasai makai halakpa yadabro nati nong sudawre khanglaba maktada kadai tana saluribano ai thabak ama saluge haidana aise thokpani kari thaba ngarang nahan marup tilawbado aisu yawba phangaude aduna makhagi manaba joisida aisu marup ki paisa do piba salubani ngarang nahan adum kokpi ba yabaduda adum thabak adum sangibadudi hai kadai dagi thabak sangbano thabak sangdana adum yumda phawba laiba phangdaba aina kai dagi thabak no hoi yare se amabu oiro nasa nupi sonjilakpa kuidri ibeng madi kadai mama bu ngasai lambi da thengnaramida hoi ba ado lambi da thengnarabasu nang gamaga tungda mangdani haminarei basi yare se adu gidamakta nang sinna maro lama pungsaura sawi numidangi ka insang thongkadoriba laphu se oina irolage as nongching churakadoraba matam asida thau ngauba ma thonglabadi phagadaba as thau ngauba saningde yare irolage hoi nangna phagadabado madu tawro asi hairaga dojo sumahaki kada do maksangkhre ngai haktang lairaba matungda induna lamwai taslaba matungda lam laiduk thangge haidana mahaksu lam tai duna tholakpani laiduk thangga doriba mafam jaga duda induna mangol gi lam tai duna lairingai matam maduda makhoi ga thangnabada lairiba pisak hairiba hanubi asigi mahaki yumpham gi thongkal waiduda musing muna kanagumba ama lepaga laibagumna mahaksu laibu urakli induna ahanbada kaya thoina mahaki masasi thausadana damak laibani udi adubu mi atopo iramkani hairaga mahaki masada dumak khanduna laibani ada lairi sibu kanano nungsit asisu kana silaklaba matam asida tomin hek sap lepaga laida asi haina khanduna lairingai asaubu nungsiki sapu ama laklaba matam nungsiki sahum asisu yamna kanna humlaklaba matam maduda amubado
ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯏꯔꯩꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯟꯗꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯇꯨ ꯆꯨꯡꯈꯤꯕ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯍꯨꯝꯗ ꯎꯔꯨꯔꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯤꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯗꯨ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯐꯥꯎ ꯐꯥꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡ ꯇꯝꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ? ꯍꯧꯖꯤꯛꯅꯦ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕꯒꯤ ꯏꯕꯣꯛ ꯄꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯗ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯂꯤꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗ ꯇꯝꯂꯕꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯒꯤ ꯎꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯄ ꯀꯥꯗꯤ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ? ꯀꯥꯏꯗꯒꯤꯅꯣꯗ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯁꯥꯒꯠꯄꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯤꯠꯁꯤꯅ ꯎꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯂꯩ ꯂꯩꯔꯦꯁꯦ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯔꯥꯡ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯪ ꯍꯥꯁꯤ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯃꯨ ꯂꯩꯃꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯈꯨꯠꯈꯠꯂꯒ ꯀꯧꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯌꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯥꯎ ꯆꯠꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯀꯤꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯀꯞ ꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯃꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯀꯣ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯆꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯨꯝꯂꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯈꯔꯗꯤ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯦꯁꯦ꯫ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯪꯍꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ꯫ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯑꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯕꯒ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯐꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯨꯊꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯅꯤꯜ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯒꯂꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯗꯣꯖꯣ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯂꯝ ꯇꯩꯕꯕꯨ ꯑꯗꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯇꯩꯔꯤꯕꯗꯣ? ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯔꯦ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯥꯜꯂꯣ꯫ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯒꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯑꯒꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯐꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯨꯊꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯋꯥꯔꯤ ꯋꯥꯇꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯟꯗꯨ ꯂꯝ ꯇꯩꯕꯗꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯂꯥꯏꯗꯨꯛ ꯊꯥꯟꯕ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯅꯤꯅ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯄꯥꯛꯅ ꯆꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯩ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯁꯤꯅ ꯐꯦꯔꯦ ꯐꯦꯔꯦ ꯍꯦꯛꯇ ꯃꯩꯔꯤꯀꯥꯛꯁꯦ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯡꯀꯥꯏ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯛꯁꯪ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯀꯣꯛ ꯀꯣꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯤꯜꯂꯛꯏꯕꯁꯤꯅ ꯀꯩꯒꯤ? ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ? ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯟꯅ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯊꯤ ꯀꯤꯔꯨꯝ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯎꯁꯥ ꯑꯃ ꯇꯦꯛꯂꯒ ꯇꯥꯔꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯦꯔꯦ ꯒꯦꯔꯦ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯦꯠꯄꯒꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯁꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯎ ꯋꯥ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯑꯃ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯕ꯭ꯔꯖ ꯇꯥꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯎ ꯋꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯛꯊꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯦꯠꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯃꯥ ꯏꯟꯗꯨꯁꯨ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃ ꯏꯇꯧ ꯇꯧꯏ꯫ ꯃꯩꯁꯨ ꯃꯨꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯨꯈꯠꯂꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯊꯣꯡꯅꯕ ꯇꯧꯁꯤ꯫ ꯌꯨꯝꯖꯥꯎꯗ ꯑꯃꯒ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯑꯃꯒ ꯊꯥꯜꯂꯁꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯇꯦꯟ ꯊꯥꯎꯃꯩ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯁꯨ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯂꯤ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪ ꯀꯤꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯁꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯝꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅꯅꯦ ꯂꯝ ꯇꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯤꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯅꯕꯣꯛ ꯄꯤꯁꯛ ꯍꯣꯏꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯊꯣꯡꯒꯥꯜ ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯎꯔꯨꯔꯨ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯁꯛ ꯃꯁꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯈꯪꯍꯧꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯍꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯏꯃꯥ
ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯇꯧꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯀꯤꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅꯤꯗꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯊꯣꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯆꯥꯛ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯆꯥꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯐꯨꯗꯤꯠ ꯐꯨꯕ ꯃꯈꯩ ꯆꯨꯊꯔꯛꯂꯤ ꯑꯈꯥꯛ ꯑꯔꯥꯎꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯗꯧꯔꯤ ꯑꯏꯪ ꯑꯁꯥ ꯑꯣꯟꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥꯁꯤꯡꯗꯣ ꯅꯥꯗꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯧ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯊꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯗꯣꯖꯣ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯦꯡꯉꯁꯤꯔꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯐꯦꯡꯉꯝꯃꯁꯤꯗ ꯀꯌꯥꯕꯨ ꯀꯨꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯑꯃꯝꯕ ꯃꯔꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯅꯤꯁꯦ ꯆꯥꯛꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯐꯦꯡꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯟꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛ ꯐꯦꯡꯕꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯂꯤ ꯐꯦꯡꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯠꯇꯕꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯍꯩꯗꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄꯅꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯪꯅꯕ ꯄꯤꯁꯛꯂꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯂꯨꯏ ꯄꯤꯁꯛꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯊꯪꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃ ꯆꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯁꯤ ꯂꯦꯡꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯂꯦꯞꯄꯤ ꯑꯥꯗ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯂꯩꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯋꯥꯄꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯥꯏ ꯎ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯎ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯦꯛ ꯇꯦꯛꯂꯝꯗꯦ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯦꯛꯂꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯉꯛꯂꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯇꯦꯛꯂꯝꯗꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯈꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯁꯦꯔꯥꯟ ꯇꯨꯔꯥꯟꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜꯒ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯁꯥꯂꯥ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯋꯥꯄꯜꯂꯣꯝꯗ ꯆꯪꯈꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯅꯤ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯀꯤ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯃꯅ ꯀꯧꯔꯛꯂꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯊꯣꯡ ꯑꯁꯤ ꯈꯪꯊꯤꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯒꯕ ꯀꯅꯥ ꯃꯥꯟꯒꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯣꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯕꯗꯨꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯂꯒ ꯇꯨꯝꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕꯒ ꯅꯄꯥꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯅꯪꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯏꯀꯤꯗꯀꯤ ꯏꯃꯥ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯑꯕꯣꯛ ꯄꯤꯁꯛꯍꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯋꯥꯄꯜꯂꯣꯝꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯃꯦꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯌꯥꯔꯤꯁꯤ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯔ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯒ ꯑꯣꯛꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯤ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯃꯩ ꯁꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯅꯝ ꯇꯥꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯄꯥꯅ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ꯭ꯔꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏꯕꯣ ꯍꯣꯏ ꯊꯥꯏꯌꯦ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯕꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦꯁꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯇꯧꯗꯅ ꯗꯣꯖꯣꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇꯁꯨ ꯈꯪꯕ ꯇꯧꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯩ ꯊꯥꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯅꯥꯊꯣꯏ ꯃꯁꯥꯗ ꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯝꯕꯗꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯐꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯗꯣꯖꯣꯅ ꯃꯃꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯒꯦ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯅ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯃꯩ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯅꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯀꯩꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯏꯀꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯨꯖꯨ ꯂꯩꯈꯥꯝ ꯈꯔ ꯃꯩ ꯊꯥꯔꯝꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤ ꯎꯔꯤꯕ
Nate, mabu kari urage. Khangdi, manin thong asida sumgi yumthangnabasi yumthangnabasida kai keno khara ui hai. Kaino da. Yumthangnabasida kai kai uri basano mahakti. Yare si. Kuju lai khama do tharabanina khara su pharaba natro. Yare tum thanaba tawrosi. Gyan tan hekta lairasi. Nungsit asi su sungnem nemthadi. Yare. Namana sa gyan tan tum tharo. Ai su tum naba tawragi. Hoi. Moi pabung su tum naba tawro. Asi hairaga do magdojo su tum thakre. Ngasai ukiba mayam pum namak singaduna Sanathoi gi masada laita phamga mat hek khangdrabani. Sanathoi na uitha asumna wakal khalai. Masasi tum thabadi hodi horaklabani adubu. Tum thagi haidana amuk tawrakpa matamda nonglei nungsit asi aduki matik yamna kanba matam maduda masasi mikap khangthok amuk tholaklei. Ngasai aina ukibadu tasingna madubu laira mira. Madu midi mankidreda. Mi oirabadi mahaksu imungda sangkhiba yai adubu midi oidreda. Kaigumba mi oirabadi adum sangkhigadabani sangphamsu thokpani. Asi haiduna leiringai matam maduda kadom thangba nakaldigino khangdi. Nupi amana nahe duna mahaki nakalgi lairiba phaklang asida gere launa khetpagumna yamna nakna nupi amana nahebagi makhol asi taba horakpani. Sanathoi su tarakliba khonjel adu karino haidana wakhalda su khali. Sanathoi na kaino da aibu tarakliba khonjel asi sibu mangla taibanglo. Asi hairaga Sanathoi mahaksu jaja yamna khali. Tarakliba khonjel sing asiga aduga mahakna ngasai thengnakiba mayam sing aduga wakhal asi khaluba matamda tumthaba amata su yaramde. Sanathoi na tasingna tawriba pumnamak sing asi aibu wakhal boiramlabadi onthona nungai khranida. Mamang thaki matamda sumaina phak tawraktribani. Adubu handak marak asi tawrakliba se kari maramgino. Asi onthona tangkreda. Asi hairaga Sanathoi wakhal da su jaja yamna khali. Somdana pisakado mahaki ka aduda mahaki masa mamau loina tumna khraba matam maduda masilda murum sole. Aina handak tawriba sayang asi makhoina karigumba khangkhrabadi thopa pharak ama ita tagadoribani. Aduna kaigumba amata su khangba tawda sayang asi aisu yamna singna pangthokadoribani. Asi hairaga pisak mahak mathanta murum suonduna dumak lai. Pisakna aisu tawriba mayam masida karigumba aisu isada sayang tawningba khangningbana makhoida sayang asi thabani. Makhoigi maraldi amata laiti. Adubu karigumba aina tawruriba thabaksing asi makhoina khanglapa tholabadi maduna kari karam tawba hera amuksu wakhalda laithokna khangadabani. Makhoina pungtawk tawba ngampoteda aina sanaribasi laini lai adusu lai phataba. Asi hairaga mathanta punokta noksei. Kana takhini haidana amuksu sablepi pisakado. Pisakna hera pisak aina tawrakpa thabakta mai paktaba amata lairakti. Laisaringai matamda sungaire hanuraba phawbada madu sumangaire. Asi hairaga pisak masa mathanta murum suolaga lai. Mahakna murum suolakpa nahebagi makhol tarakpa mayam pumnamak singado. Mahakna murum suoliba makai asomdadi nahebagi khonjel asi lepa laitana dumak tarakpani. Nahebagi makhol tarakliba sionthona kikreda. Aibu imado mutang kokthoklaga imadu kauraga mutang di hansira. Asi hairaga Sanathoi masa mathanda jaja yamna khalli. Ngai haktangi matungda Sanathoi ado adum tumina lekhre. Tarakliba makhol mayam sing adusu sapsapekta lepkhrabani. Asumna lairingai matam aduda phaklang aduda dong haidana yamna saphu kanna karigumba posak amana thomba hokjilakli. Sanathoi madugi makhol adu taba matamda masase swai lawi. Sanathoi na kanano phaklang asida thilaibado kanano. Asumna hangbada nupi amagi khonjelda yamna ngangna aini haina yamna kana ngangduna hairakli. Sanathoi madugi khonjel adu taruba matamda Sanathoi mahaki masasi adukki matik yamna kikre.
Sanathoi-na Ish Aini haidanasu akiba khonjel amada yamna kana hairagli nupi asibu kanano Asuma Sanathoi-na mahaksu masa mathanta murum sonduna leirangai matam maduda Phaglang asida makol tarakliba mayamsing asi Sanathoi mahaki wakhalda kaigumba kharadi khalaklabani Oh kaigumba kharadi itawk tawreda Phare aisho tumthanaba tawrage nongi makol singasina sui shasi pangkida kire Sanathoi asumnang hektang oiraba suma sasi ngasai thaba ingkhang suruba mayam singaduna masasi wa waraklabani tumthagi haidan hek tawba matam aduda kanagumba nupi amana hikna kappagi makhol ama taba horakpani Sanathoi madugi makhol adu taruba matam aduda mahaki masasi laita phamso mata khangakdri Sanathoi-na soidri kanagumba amana soidana lai sanaba amadi yauri aigi shasi yadi kaigumba sanil ama phanglaga aigi shasi mihul ithak thakalaga ishasi kaigumba ama itawk tawri asi hairaga Sanathoi masa mathanta wakhal jaja yamna khali tumthaba suyada masasi khongrai salaga dumak phami Sanathoi-na asumne tawramba imung nati adabu handa marak tawrakliba mayam asi karino asumna Sanathoi numitumadi kasu thudokpa mata tawrakhidri wara suwana dumak khangli no ngalaba matungda ngarang ahing tawkiba pumnamak singado mamada loina tamli maduda mamana sumnai rakhi ibema handa marak asi kaigumba amadi itawk tawi tasingna aikhoigi yumpham asi kalapa mina yauraga kaigumba amadi itawk tawrakpra posiam tharakpra kaigumba amadi itawk tawri asi haina duna wari watai sana duna leirangai matam maduda yumthangnabagi pisakado lakli pisak lakpa matamda Sanathoi gi masada tu sungi hainadabana suma sasi kainoma itawk tawrabani ibema indu nakhoida thumgumba khara leigadra ibo thum hairisibu kaidawba yaurage era thumdo lainingai paisa somata leitre isa singadusu thabak loina sakhiba aduna thum leigadaba paisa do leitre hore nabu bok la aga pirage abo yanida sakhumdagi oina logbiro asumne induna sakhumdagi thumado heklawro na hakiba matam maduda masado nokphet tawraga dumak sangki tawriba mong matawk singaduda Sanathoi su haiphet uhawri mahakti pisaki mong matawk singasida masasi hainadabana su yadrabani abo pisagasi mahaki masagasi uba matamda aigi sada hainaba phawdrisna kaigi isada iki kiba phawribasna kari maramgi asi haidana wakhalda khalli ngai haktang lairaba matungda pisakna sumna hairami ibema horen insang do thilaki namana sa hauna satho dojo di lebra bo thabak sakhi thabak sakhiba mahaki thabak adudi adam tawribra tawriabo migi mayumda yum sabadu maksatli phai hingnabagi kaino khara tawribado madumu phaba animuk sudrabani phare dudi aisu chatlage ko asi hairaga adu maksakre adu bumhaki miyeng adudi korokoro otuna adu maksakhi as ima sigi hanubi se kadobagi imana thumdo piruribano idea mahinade hai mina laitre haibada pidaba ngamro ayaresi madugi damakta khasu thoina khalunu imana budi khanganu na hairiba aidi sasi haina khidre ngarang tarakliba khonjal singadusu mahaki khonjal oina loina tawbani ibema wakhalda ka hena su khenjina khangumsi kanana khangni atopa ma oiramlabadi aduga nangi wakhalna henjina khanbo oiramlabadi asumna indona hairkliba wafam pumnamak singaduda masanupi Sanathoi singakpasu kham thengli ngarang da sumamana kaino khara haiduna masasi mama masa animak karigumba wahi kharadi haina khibani asum tawduna leiringai matam maduda induna napadubu horen pung kaya daida halakaduri bazanu magi thengna halakpido amuk tawgaduri bra ima aisak thongragi hoi thongro asum tawdana
Sanathoi adu maksakhumda sangkre. Ngai haktang leiraba matungda ensang thilakle haidana pisak adu nokhi tawduna lakli. Hai Sanathoi, noigi ensang se kaida thanamo haibano? Sanathoi mahaki masasi ihai hainadi. Induna kumlai. Abo, sakhumgi brai mathakta thambiramo. Hoi thamamage. Abo, ka ensang no? Porom thongbane, hawbane, saraga yengo, yamna hawbane. Hoi abo. Asum tawdana porom thongbadu thanam laba matungda adu maksakre. Ima, aidi yamna hainade ko. Mana porom thongbane haidana thanam libasi, aidi yamna hainade. Yare si. Mina hawba piraklaga hainade haidana hundokpa yaribro. Yare si, sanaba tawrasira. Babadi horen halakani habro. Napado horen khara thengna halakani haidana hairami. As aidi tanbu taleta sadobaga. Ima si sanaba tawrasi aidi chak yamna lami. Si hairaga mama masani do sak saba sanglakli. Adubu Sanathoi porom thongbadu sadi. Sanathoi na hairai. Ima porom thongbadu yamna pamna saida. Hawbro. Hawi. Asok phajana hawbadi imana pokpadagi amuk phak sarakthri. Taseng na indu sariba porom thongbadu aduki matik yamna hawri. Mahaksu lek-lektana adu maksakri. Sanathoi na is kaya pamna sariba. Chau. Mina piramlibado phai khangde phade khangde adum sauko. Hai. Karigi phatabano kaisu tawroi. Asum tawna numidangki matam yoksilakli. Mama masa ani do thabay inkhang adumak tawna duna lay. Indusu numidang sak thonaba sing khara loksiloki haidana sing loksimba thoki. Masa nupi Sanathoi sulam tu tasinduna adumak lehawi. Induna sumasum sing adu khunduna layjungai matam maduda mahaki tung thangba saruk aduda kanagumba amana ngangbagumna makhol khara taba horakle. Makhol khara tarakpaduda indu mahaki masa nupigi khonjelni haidana wakhaldasu khali. Hai, ada leba yadabro nangbo? Sumna haikiba matam maduda mahaki matungda layriba misak aduna kaigumba amatasu khumlakti. Isa nupi natabra. Asi hairaga phalai thorakpa matamda Sanathoigi phibamda yamna sauna nupi ama leptuna leirami. Nupigi masak adusu kanano haiba gyameng amata tadi. Intu masase kamprek khangi. Kanano sidi? Asi haina hek haiba matam maduda nupidu nokhi tawraga mama maktada swai laun hekta mangki. Indu tawriba mong matawg singaduda mahaki masase kamprek khanglaga imung tamna prap sensilakli. Masa nupi lamta sinduna layrambaduda ima kaidawrage? Ibema hausikidubu aibu mangla taibangla. Asi haina induna hairami. Masa nupina ima kaidawba yaurage? Ibema hausik ngihaktangi mamangda sida kanagumba misak ama layrami. Nupido masak masa somata khangde sauna yengduna layrami. Ima amutang tholaga yengusira. Ibema thoga yengagumsida aidi sasi ihai hainadre. Asi hairaga mama masani se wari watai sanaduna layrami. Ngai haktang layraba matungda makhoigi tinthak asida kanagumba ama prek laun hekta satpagumna makhol kharasu taba horakli. Asumna makhol singa se tarakpa matam maduda mama masani si kibana su thak nikli. Dinthak asida kanagumba ama na heraga mama masagi maikai tamna dumak prek launa salibado. Makhoisu makhol khara taba horakpani. Ibema kainu toribasidi? Ima aisu khangdi. Asumna layjingai matam maduda mapada su prap lakli. Doso hek lakpa matam maduda dinthak aduda kanagumba misak ama busin muba makai salibado mahaksu thuuri. Doso na ada urisidi kanano? Ada urisidi sibu kanano sibu? Mathak aduda saisu pairaga dumak grong launa salibadusu dozo su urami. Mataududa dozona nungtuma makhungkatlaga thombada ngaihaktangi mamangda uramba mayam singado loina hekta mangkhre. Swai lauduna loina mangkhrabani. Asumna dozo mahaki masasi pakhatpa thukatpana pik thalli. Asumna prap sanglak laba matam maduda dozo mahaki nupiga Sanathoi
mahaki masanupiduga lairamliba phibam maduda kaigumba kharadi thokle habasi mahaksu khanglei. Mahaki nupida hai kaidaurage nangbo mai baba hausik ngahaktangi mamangda dinthak asida kanagumba nupi amana sapagumna makhol khara takhibani nahebagi makhol su takhi. Magi nupigi wafam aduda dozona hai aisu hausik ngahaktangi mamangda urai dinthak asida ina nuntum madu thomba matamda swai lawn hekta mangki. Mahaki nupi indu kire haidan hairaklami. Dozona ha yare se karigi ki kadoribano aikhoi asuk yamna leirisidi as kaidagi asuk yamna yambano aikhoi ahum kaktang tarak leiraga kanana kiroidaino. Asi hairaga leiringai matam maduda dozo mahaki wakhalda kaigumba khara khalakli. Hai aibu ngasai ukhibado thangnabada leiriba imadom pisaki saban oina su tawida. Baba aidi kuirabani mahakna tawramgadra haidana singnabasi adu mabu laika sanarapro. Ibema adugidi ipa thoina khangba laite. Ma sanaramgadra sanaramoidra haibadu madi aisu khangdri. Adubu handamarak tawriba pumnamak singasi aina sum singnabada man oiramgadra haiduna su khali. Asi haiba matam maduda mahaki nupi induna khangdeda handamarak tawriba pumnamak singasi tasingta sena mana tawribra natragana karino. Maiba haiba amada khangdoktuna yengsi ngasigidi ngasi oire matung tarakpada yengsi. Asi hairaga numidangi matamdo madi makhoi adum lainaba haidana hotnarakli. Masa ngakthoksanaba haidana kaigumba amata su tawdi. Sak thongna sana thoina wakhal ungna khalli. Tasingna tawrakliba pumnamak singasi aibu makhagi abo pisaki se oiramgadra aidi sase pangkida kireda. Asumdana matai manau anima wari watai sanaduna lairi. Dozona hai handa maragasi imadum pisakado aikhoi konthong apa asida lepaga dum lai haidana laikai gi miyosina dum thengnaba yaw mali. Nongalam dai khuding amadi ahingi thinglaklaba matamda dum thengnai hai. Masibu aikhoi thonggal asida kaikeno khara tawribro. Sumna wari saduna lairingai matam maduda makhoi gi maning thangba saruk yena kha pareng aduda kanagumba misak amana wai tasimbagumna makhol khara thokpa horkli. Makhol singadu hektaba matam maduda kanano haidana dozo prap senthoktu yinglui. Makuta su tor sama paiduna yinglui. Adubu kanagumba amata lairamde. Dozona ish hausing ngahaktangi mamangda urambadubu aibu mangla taibangla. Dozo asi khalaga do maksanglai. Ngaihaktang lairaba matungda dozo mahaki kada do maksanglakpani. Mahaki nupina ado moi baba hayengdi amuktangdi maiba ama tanaraga yengthokpana pharoidra. Yengthoksi handa marak tawrakliba pumnamak singasi karigumba amadi itaw tawri yengthokpana sumbara haiduna wakhal khalli. Somdana pisak mahakna ngasai pirakhiba porom thongbadusu madugi matik mayaido kaigumba khara tawnaba haidana mahaksu makhutta kaigumba khara posak paiduna tholakli. Maning thong thangba sarugadomda lakpani. Porom thongbado hauna sakhrabanina kaigumba kharadi tawpham thokpani tawsilagi aisu. Asi hairaga khoiruna saba mitam ama paiduna puthoraklibado maduda mabukta yetum amana sak thinba horakli. Adum hek thilakpa matam maduda asomda dozoga wari watai sanaduna lairiba mahaki nupi induda sak lengba horakli mabuk aduda. Indu masagi mabuk adul na abhem kalakpa maramna khangba lakpa amata ngamlamde. Induna as aigi puk ase kaigumba ama itaw tawre moi baba kaigumba ama tawre. Hai kaidawrage nangbo puk ase sak lengbagum karigumba posak amana thinbagum tawrakli. Asi haina induna kaigumba khara haiba matam maduda mahaki nupa dozona hai kaidawrage nangbo ha sumna kaigumba wari watai khara hairamlaba matungda dozogi nupi indu masase long thek pa horakli. Aduga masase mafam marang khangdaba wahi mayam ama haiba horakli. Dozo di dawriba mong mataw singasidi ingangakli. Mahaki masanupi sanathoi kauduna namasa muktang kaino khara tawri
amutang di laklo haidana kauri. Dozo su tawpham chafam amata khangdri. Mahaki nupi Induna tawrakliba mawng mataw sing asi karino haidana wakhal da su khalli. Ima, kaidawrage nangbo? Se, wakhal taro se. Dozo na, hai, nama se kaigumba ama itawg tawri. Wari wata nghaktang sanaramlaba matungda masase kaigumba ama itawg tawraga longthek thelakpani. Asi haidana lairangai matam maduda Indu hanubi amagi matawgumna makhwang ase kolaga adumak satpa horakli laimai aduda. Se, nupi, gyan taro se. Ai, aingonda nupi kaurakanu. Aingonda imadon haina kaurakanu. Aingonda imadon haina kaurakanu. Asi hairaga Indu do khakna nokli. Ngaihaktang lairaba matungda makhoigi ukhokten aduda nap-naptana kakhre. Aduga yumgi phairiba kansi aduda masasi tongduna phere haiduna laikhre. Tawriba mataw asida Sanathoi amadi Dozo yamna kana masasi pakhatpa horakli. Sanathoi di mamagi mataw duda kapsu kapli. Induna, ai, nakhoi ani na aingonda yenglaga kapibado karigino? Ha, aingonda kau, aingonda ibo haina kau. Sanathoi da hairakpani. Masidi kaigumba amadi itawg tawreda. Ibema, namasi lai phataba ama sangli. Aduna kaigumba khara tawdragadi yaroitri. Asi hairaga Dozo na kaigumba khara tawrage haidana wakhal khalakli. Bema, salo, khuzulai khamda puthorao. Asi hairaga khuzulai khamada puthorakli. Mai thagat pahorakli. Mai thagat pa hek horakpa matam maduda mai tharakanu haidana laudana haiba horakli. Tawriba mayam pumnamak sing asida Dozo amadi masanupi masasi tawpham chafam khangdana kiba su pharaklabani. Asumna lairingai matam maduda Dozo na nang makhada kumtharaklo nang khara thuna kumtharaklo haidana mahaki nupi Indu bu kokthai. Indu su kumtharakli. Asumna lairamlaba matungda Indu do masasi khuzulai khamgi manamado khanglakpa ngamdaba maramna adumak lekthakre. Dozo na, se, sigi makho sing asi pairaklo aduga mahaki kangthola sida sejana punsinsi. Aduga isu makhagi nangi napu sawbudo amutang kaurugi nang nathanta lehoba kigadra. Baba, ai kiroida. Phare dudi nang yahtang lairamu. Asi hairaga thanami masanupi asi. Dozo na hek makha thangba sarugadom da lairiba maiba sawbodo kauba sakringai matam maduda Sanathoi gi imung asida mi kapalaubagi makhol aduga amuksu hanubi amana sapagi makhol na hebagi makhol asi lepa laitana taba horakpani. Sanathoi masasi pangkida kirakli. Adubu mahaki mamasi sangdabadi yadabanina adumak sangi. Sanathoi na sumna lairingai matam maduda makhoigi mamangi thong ado kanagumba amana thong ase hangdoklo haibagi matagumna Sanathoi haidana yamna kana kauramli. Nupagi khonjeldani mapa oiraboi khaludana Sanathoi prap thokli. Aduga thong ado hangdoke haidana hek tawba matam maduda mahaki masada kaigumba khara khalakli. Sanathoi na ahobaduda yingli. Ahobada hek yengba matam maduda Sanathoi na kaigumba khara urakli. Makhoigi surita phamaduda hanubi ama masamana ipha pharaga itha thadoklaga phamlibado madu urakpani. Madugi tanjaduda Sanathoi na, ish, kaino surita phamasida tawribasidi aidi onthona haina kidreda. Asi hairaga laiba matam maduda Sanathoi mahaki machilda murum sonbaduda tarabra khangdi. Nupido prap laisilakli. Asumna nupido mamit manaso ngoraga masamana ipha pharaga tawriba mataw sing aduda Sanathoi masasi tonghalli. Asumna mamagi manaktamna sensilli. Asumna ngihaktang lairaba matungda hanubi amana thong ase hanglo haidana dong yamna kana thilli. Soidri makhagi abok asina sungsoi soidana tawboi kadoribani. Asi hairaga Sanathoi mahaki wakhalda yamna khalami. Ngaihaktang lairaba matungda sauba amadi Dozo pulapuna lakli. Ibema, se, thong samukta hango se, thong samukta hango. Tasingna Sanathoi masase khara samamnare. Mapara natragana sengbara natragana karino haibado wakhalda khalli. Sanathoi prap thoktuna thong ado hangdokle.
Dozo amadi sauba oirami. Saubana. Imung asidi kaigumba amadi itaw tawreda. Kadai. Ay yenglagi. Indugi manak tana pusilakli. Ish, nupi asidi yamna patraba migi posem lairedana. Hanu thangda posem sanaba haibra haibabu hanu thang asida thawai satana soirosya. Hairakli bawa phamado kai haribanu haiba khangdre. Khura na haibiri bawa phamasibu aibungo kaigumba khara aisu khangzaba khara leiba adunani. Asi hairaga Dozo na tawraga lai khuramba horakle saubaga. Angang asi migi posem khara leiri. Sahidraba sinjak khara su sakre yamna hauna. Adumne hek hairakpa matam maduda Sanathoi ngasai gi mayam singadu loina ningsinglakli. Ozamaiba, ibu, ngasai sigi thangnaba ibok pisakna porom thongba pirambani. Aduda imadu yamna hauna sakhi. Madugi posakado migi tharakpa posemni. Nakhoigi nabok pisaga siantang marakti nakhoigi imung asida adumak yengsinduna lei. Aina mamang thaki matamdagi hauna khara khangbadi haurabani adubu nungaite haidana si haidoktana leirakpani. Karigumba aina ek haidokluba tarabadi apha phata daitasi nakhoida pulap haidarakadoribani. Aduna nakhoina hairaklaba matamda aina yengba lakpana phai haidana aisi kaigumba amatasu haidabani. Asi hairaga yumyai asida Jaigia tauba horakli. Ngasai sasingkiba thaksinkiba mayam ado Indugi masasida othoraklo haidana yamna kana saubana hairi. Asumdana pisakna thoktanaba haidana yamna kana tauri. Indugi masada yotkiba sasingkiba thaksinkiba mayam singado othoraktanaba haidana yamna kana tauri. Adubu Indugi masasi wabana phere hairi. Indu asumna laijingai matam maduda masagi mabuk asi mareng chatpa horakli. Aduga makhanao yoraklaba matam maduda musin muba mahi kharaga loinana porom thongbado matek makai karigumba amate yawba leitana mapum oina adumak ngasai thongbada hapakhiba matong singado karigumba amata kaiba tawda othorakli. Mataw singaduda Sanathoi ingangakli. Ngasai mamana saibada kupna saiduna adumak yotkibani. Adubu othoraklaba matam asida pumna hekta lakpaduda Sanathoi masada yamna kiri. Aduga ngaksungakli. Yumthak asida prek haina makhol yamna tarakli. Asum tawdana saubana. Hai, nangna sanariba pumnamak singaina loina khangli. Ngasi aiba numit asidagi nang afaba amata oiraroi. Asi hairaga khoiruna saba mitam ama lokthorakli. Aduga makhwang asida itumna chak thili. Lahen hanba horaklabani. Asumda lai sanaribi pisak adu suma khwang adu chak thinna kaigumba amadi tawba horakli. Aduga makhwang asisu khoiruna saba mitam maduda saubana poklauna thudei. Asomdana pisak adusu ayo ima hairaga yamna kana lauraga adum tumina laikri. Laibak makhada adu makting tram taduna laikri. Mahakna ayo ima haiduna yamna kana laukhibado Dozo haigi imung manungsu pulap tarami. Asomdana pisaki masa singa adusu prap thoraklaba matam maduda ima kaidaurage haidana sanglai. Mamagi phiba madu yengba matamda imungda pusinduna sangkre. Hojipudi lai sanabasi mahak sukai gumba amata tawang amlaroida. Makhwang thudekrabani. Makhwang thudeklaga masigi mainung asida namsindribasi mahak yamna pharabani. Kai gumba masida hek namsiluba matamda mahak masasi sigadoribani. Sidana mahak sumigi phatanaba tawruba maramna ona thoina adumak sakna khangalasi. Asi hairaga Dozosu lai khuramba loisili. Gyan tarakli Indusu masase padrak lang notai. Asumna masase kangkatnaba kaino khara tawbiro haidana sauba sodumak sakre. Asum tawdana Indusu tapna pharakli. Migi phatanaba tawruba sayeng tawribani haidana phataba lambida sayeng tawruba maramna mahak suma punsi supagi makhwang asi nongkhatpa ngamda phamungda adumak yataduna laikre. Wari ase matang asida loisinjari. Karigumba wari ase nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramu haiduna jari. Phare mayam madudi matang asida wari ase loisinjarage. Mathangi warida mohna thengnarasi. Ima laibakna yai phare.